Puisa da tong naigana, puisa. Ani pocket o puisa tongmani naigana. Puisa, ani pocket o puisa da tong naigana. Tong simle, paisa, ani paisa. Lollipop tas paisa nani tini. Dukano da masano, nogo da masano. Bokhorok da thok ma naigana. Thok sung ble, thok sung ble thok. Kukuino tolong nogo se phaikana, nogo se thangwi ma thwngwi gra na ekta. Lollipop masa nogo. Nini paya. Bang. Mana mangsa, nung bagai kali cesa. Kaka anak saya no. Mola gadili, omo ni gari diba? Ani ya ketemu kema. Tabuk thwngdi ta. Kaka anak saya no. Mola gadili, omo ani ama pair maslasa, nono muthring ya. Muchungni, muchungni, muchungni na saya kaya. Wala na nga sana na, lollipop to tariya. Oro gadili ta mung kha. Ma, kor heng to kha. Ani gari sing tinango. Te are woi thwngwi ni hai walai tongdi. Gura hung tong kha yang le, ta bon chwrai bwkha. Are woi thwng ta no. Ang gari nango. Nwng chwrai bwkha da, tabo gari sani tong. Subo siplai langliya. Omor gadali. Ano gari je pai maru nai. Ka, ano gari je pai maru nai. Tamo bo kau kau hwnchai tongkha. Kaka bo tai tari mangla kha bo. Kaka, ani ani lollipop no biyang kasa. Lollipop? O, am tai pun thagra di. Drum bising dajak, nai chai di. Lollipop tongkhu. Masa sini tala. Lollipop sa sini. Lollipop, lollipop. Mangkha. Lollipop mangkha. Samani. Mani. Bai gari mwchwng ya ni ha. Lollipop ma chaya ba. Inle yarsin jo tait kisa helen khichiri school o. Ang le lajong la ang bohok chikon ba aswk tait kisa mung lekta. Tangmani. Borok biyang thangna sa. Bang lagi si ma thanai bela. Oh, yang la. Yang la. Ta mora gatli. Para thana na cha. Mi school thana hai kya? Ano bo talanti, nong lagi. Ang bo thangna muchung ta. I mora nong talangya, hindi yarsin de thangna tong. Ang talangya aja. Kata ya lollipop. Talangdi ano, nong lagi. Kata na sama janai. Ka, ka. Tamo, tamo, tamung sao ka. Mor gadele. Ang bo porinai. Porinani? Nwng da? School thana muchungo. Nini chehara nai nai khebo. Ang ana pori ya ka, wa ka. Hai, hai. Thanai. Ka, ka. Da ko porin, porin ta ko. Borti khai na ko. Khana borti khai ri sine, ta kap de. Moro gadili. Abo ma bo song yaka kelang thangoi. An ke balas tabuk dosa nangjak. Moro gadili tai silang liya. Table ma porina po ang. Table school thang ginang bo. Ini ke school ma thana. Bang. School thanani, school thanani. Tini school thanani. Yar pok tho, school thana hwnwi ang tongwi ko. Ang thule rok chubui pen rok karnwi. I, nwng dano yar pok tho hen. Si. Nono yar pok tho hinya kan tai tamo hwnwi ta. Ang nono yar hinya. Bura twtwi, senga cha chai tongkha. Ano yar nwng ya khe. Ano ro lollipop lengo, macha galengo. Ike. Kani tongo, kani, kani. Nar kharang ni charna yar nung ya no. O da sukmani. Bini lollipop ma chana bagwi dos ma ma sinai. Di. Yar, yo thana ga. Yar ni sinai. An yar nang bole. Lollipop ma chana ni nara. Yar pok tha. Yar sukmani. Chwng tini school o garam wnglainai. Mwnai nogo tong. O, sabo wngkha, sapai de nogo. Ang tor aswk de. O, dara tamo samung nangkhe bo. O, kok khe hai si. O, gadili siyano kisa tuition no phwrwng pai mano. O, phwrwng pai ta. Abono hwnkhe ba jora mankha ba sairing ni simi no phai de ma ta. Phaino. Beton maso 500, 500 nangnai. Dor wan ta. Ani student rok tongo. Homon khe no nong non phwrwng sini. Ani a gadili no kisa kaham khe phwrwngna de, ekdom sijok liya. Kisa bui togwi phano kaham khe phwrwnggra de no. Aw, phaino, sari phano. Da kong khe mwnai ang thang jiwa no. Da kong. Dor joto poro siki phaibi khna le. Master, bora kare mile, ang lollipop chichi bui kya. O gadili tamo song song kok sai tongkho. Noro sor sor ya joto siki ta phaibi kya. Oi gadili, noko sor sor ya siki phaikya. Da kong pori khna la kisa siki phaikya. Sorry, sorry ya, makarabiya, ana tambo di piya. Hari gadili, hakhe da pori, sama biyang, tongma biyang. Tabuk jotono ang jog lagi pori pori. Soro. Soro. Ang pai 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 soro wo. Hei gadili, biyang song song kok sai tongkha. Soriya. Soriya. Ana tambo di piya. Nwng siring siring tongdi sama khana da. Rosi, dirge. Rosi, dirge. Master, ang le mwsani bikhi tangphon nukya kho. Gadili kok khna ya bo hakhe mang pop pori do, bujang mang tongkha. Master, ka, ka. Ya, na kurungo. Taisa lok lok de. Roso, dirgo. Roso, dirgo. Master, ang khna musuk muruk no tini muruk, musuk muruk ya. Muruk tongni nwng musuk, musuk muruk ni musango. Noro por tong sokora gola sokoto. Yar paksa, nang kondi. Kan nang kono sa. Ang oro aswk nang muchungko. Tamni. Bwrwi yong kanya bo. Asa tungnani. Kondi nyong, kondi ta konya. Oya, pura tei, pura ba, jang kondi. Pura, oya. Kondi. Ei, bura, tora bora phaika, bwsa mana phaiya. Tamo, boro bo boro kana, aswk maya, aswk maya, bwsa mana buni ne. Aswk maya. Aswk maya, khane. Aswk maya, kondi. Bwsa mana nang wa. Hai, ang ta, yang ta phaidi, yang ta phaidi, yang ta phaidi. Bini jorte aswk twi ngra kha. Nungmani khumbai khe naisima naigene kawi. Ha? Eh, Bonta, ar tam khaisa na? Dam gadile, dam siya khe phai uga oro. Bonta, nwng aro mwkhra khai tam aro khai to? Ha? Tok bothom nai no, tok bothok. O ma, babu tok bothok rok nai nai ta tong bo. Nwng pap nangani ko, ma, pap nangnani. Nono kola, oro boro tali bali kok sai tong hai, siya khaiwi. Kola. Acho, ano puna phai chini, khan chao. Eh, Banta, ikoni nanya, ikoni ni makha. Ko, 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 ko. Morano. Wala nanya sana na, lollipop to tariya. Action. Ayang ko ye. Yang saita se. Ngiya khoma mangya. Ihe kaka ya ko ka. School thara. Ya ko. Ui, danu ya pok to. Ya ko. Do do do. Hin tak sado. Noro sor sor ya pore de phaibai kya ni singdi. Hai kone? Hin do. Hin teha. Hin abo nobo sa. Resi abo to. Resi dirigi. Resi dirigi. Ai aro pa. Resi dirigi. Tamani de. Tong tong re. Sir.